Хакъ керти болуп, биз барыбыз да билебиз Аллахны аллыгъына сюеллигибизни. Анга шегибиз джокъду. Къыямат кюннге шегибиз болса, биз муъминле, муслиманла да тюлбюз. Биз айтабыз, биз билебиз. Биз ауушурукъбуз, биз ёллюкбюз дейбиз. Алай а джюрегибизде нек джокъду ол? Алай а биз Аллахны бизге берген ашхылыгъы бла, кюнлери бла, кечелери бла, заманы бла нек хайырланмайбыз? Аллахыбызгъа къуллукъда нек ётдюрмейбиз? Аллахыбызгъа асылыкъда эм да ашхыларыбыз ичибизде бош, керексиз халда ётдюребиз. Ол ашхыларыбызды. Кечени гюнахда ётдюрмей эсек, кюндюзню харамда ётдюрмей эсек, ол ашхыларыбызды. Аллахха кереклисича хакъ къуллукъ этгенле аз некбиз? Биз муъминле эсек, биз Аллахха ийнана эсек, Аллахны бизге берген ашхылыкъларын юсюбюзде кёрюп тура эсек,